Саха оһуора-мандара хайа да бэйэлээх таҥаска-сапка дьэрэлэйэ түстэҕинэ, бэйэтэ туспа тыыннанар, кэрэ көстүүлэнэр. Бу сибэкки кэриэтэ кырачаан сир симэхтэрэ, мааны далбар хотуттар, алаһа дьиэ аҕа баһылыктара кэтэн турар халадаайдара, сонноро, барыта ийэлэрин, эбэлэрин уран тарбаҕынан баайыллыбыт. Аҕыс былаачыйаны баайдым. Уонна бу ымсыыраммын аны бэйэм бэйэбэр бу хаҥа баанан кэттим. Адаархай гына баайаҕын, оччоҕо били тыал барыта киирэр, көрдөххө арай баайыы лас буолуох курдук дии, сөп-сөрүүн олох дьиҥинэн. Улахан кыыс Анна биирдэ даҕаны маҕаһыынтан ылыллыбыт таҥаһы таҥныбакка оскуоланы бүтэрбитим диир. Аны оччолорго маҕаһыыҥҥа таҥас таҕайах эбитэ буолуо. Аны араас материалынан тигиллэр. Аны биир өйдүүрбүнэн оччолорго үүт лапсаана диэн баар этэ дии, үүт сидэлиир. Ол онон наһаа үчүгэй маҕан ыһыахтыыр платье тигэн кэтэппитин өйдүүбүн, онно кини хайаан даҕаны вышивкалыыр, оҕуруонан киэргэтэр. Ол курдук дьэттэн хас ырыа аайы бырааһынньык барда хаҥа былааччалаах буолар этэ. Боруобаҕа диэн өрүллүбүт бастакы былааччыйаны билигин кырачаан хос сиэн сайбаччы кэтэ сылдьар. Онтон үс ыйдаах улахан үлэ түмүгэ, кыра кыыс Лида халадаайыгар 16 устуука 500 миэтэрэлээх баайы саба барбыт. Ол аата 8 километр усталаах сап туһаҕа тахсыбыт. Биһиги дьиэ кэргэн саха, бары сахалыы таҥастаахпыт. Эбээбит Лидия Егоровна барыбытыгар тикпитэ, байбыта. Ол иһин буллаҕына биһиги дьон-норуот ортотугар сылдьан баайыы таҥастаах сылдьабыт, наһаа сөбүлүүбүт, бары сэргииллэр. Онно буллаҕына дьонтон ураты баҕайы көстүүлээх буолар бу. Оҕолор барыта билигин муода курдук эмиэ тусоон иҥин байталыы байталаабытым. Ону билигин буолан ис өттү түүлээн баран тас өттүн баайыыгынан эмиэ хайдаары он байталыахпын баҕарабын кыраларбар. Ытык Таатта маанылаах кийиитэ, тапталлаах ийэ, эбэ, хос эбэ бу курдук хас биирдии күнүн оһуорунан киэргэтэр, иис хатыламмат эйгэтин бараммат баайыттан сомсо олорор. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.